nastavljamo sa našom feštom. Dragi Travničani, uživajte još malo u vatrometu. Rekao bi Miroslav Ilić, tek je počelo. Tek smo počeli, vatromet traje još nekoliko minuta, vi uživajte, a mi idemo i dalje u dobrom ritmu. Ajmo još malo zagrijeti ledove. Dajte još jedan veliki pljesak za Duška Kuliša! Sretno vam bilo, dragi prijatelji. Ni sanjao nisam da će biti ovakva nova godina. Hvala vam, bili ste divni, ali mi tek sad krećemo, jel tako? Evo, spreman je ovdje ovaj. Jao, kako puca ovo. A ne puca, idemo i mi, ajmo ruke gore! Svako isto svoju vešu ima, svako isto ima svoj dan. A veša je trajna nam svima, jer puste bio motivi dan. Idemo neki, a mi volimo vešu, i ribu ko staro naduje. Večeras je naša fešta, nek se do veča čuje. Večeras je nek se igra, nek se pima, pa ko ne pima iz radnika nije. Večeras je naša fešta, večeras se vino pije. Nek se igra, nek se pima, pa ko ne pima iz srednje Bosne nije. Staro raduje, večeras je naša fešta, nek se daleko čuje. Ajmo, dragi rodničino, večeras je naša fešta, večeras se vino pije. Petrinja, nek se igra, nek se piva, pa ko ne piva iz Petrinje nije. Večeras je naša fešta, večeras